Takulandirani ku programu yathu ya Zodiak Exclusive, nthawi imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana pa nkhani zomwe zikuchitika mdziko lino. Ine ndi Franklin Mtambalika, ndikupempheni kuti tikhalire limodzi. Programu yathu ya lero tikucheza ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM, yowa ndi Mayi Patricia Kaliati. Takulandirani programu yathu. Zikomo kwambiri. Kaya muli bwa? Tili bwino, muli bwanji? Tilinso bwino. Zikomo. Yayi, ndimatero kuti timve kuti ku chipani cha UTM zinthu zikuyenda bwanji. Mwina poyamba ndinu mlembi wamkulu wa chipani chimenechi, kufikira pano momwe bongodutsamo chabe, zinthu zili bwanji ku chipani cha UTM? Zinthu zili bwino kwambiri. Zili bwino. Ndithu. Chabwino, mwina kutisiya kwa Dr. Saulos Chilima yemwe anali mtsogoleri wa chipani cha UTM pa ngozi ya ndege, kwabweretsa mwina gapu yotani ku chipani cha UTM? Zoonadi, kutisiya kwa president athu Dr. Saulos Chilima kwabweretsa mavuto, makamaka kuti ifeyo tikumvabe ululu, ngakhale misozi yathu idakalibe yayiwisi. Komabe poti amanena kuti utsogoleri wabwino umaonekanso ngakhale munthu atakhala kuti palibe. Anzathu amanaona kuti ana kuti a good leadership manifested in the leader themselves, and ndi ifeyo ngati anthu ake a UTM kapena ma members a UTM kapena chipani cha UTM tikulimbikisidwa, chifukwa amene uja anali bambo athu, anali mentor wathu, anali mtsogoleri wathu. Chifukwa cha mentor imene, chifukwa chakuti anali mentor wathu, umentorship imenewo unatipangisanso ife kukhala anthu olimba mtima ngakhale tizikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Komanso mutha kudziwana kuti chipani cha UTM ndi it's just an idea imene wina aliyense sangachichite tamper kapena sanganene kuti atha kuchiphayi. Mukumbukanso paja kuti mtsogoleri athu ankaonana kuti mutha kupha Dr. Saulos Chilima ngati ine, koma chipani cha UTM sichingatani, sichingafe. Ndi chipani chimene chili m'maganizo a anthu, chimene chikuyendesedwa ndi will ya anthu. Si cha munthu mmodzi, ncha gulu. Gulu lonse mutha kuona kuti mutha kumaliona, koma chifukwa cha utsogoleri umene anali nawo ndi umene ukuoneka kunena kuti ukumatilimbikitsa mtima, timatha kumapirira mu nyengo zina zonse. Sitimadandaulanso, timakhala kuti tayima mapazi mwathu ndi kumayenda chitsogolo. Koma mwina anthu nkumati chichitikireni ngozi imeneja zikuonekabe kuti ngati chipani sikuti ndinogwirizana kwenikweni. Taonapo ndithu kuyankhula kudzera misonkhano yosiyanasiyana zimene anthu akuona ngati kuti mwina ngati chipani pali ming'alu imene ndiofunika mwina mutayikonza. Mukuti bwanji ngati chipani? Ming'alu yamaona ndi anthu, koma chipani cha UTM ndife anthu ogwirizana. Komanso ndimene manacho kuti ndi idea imene kuti wina aliyense sangayiphe, chifukwa ndi ka idea ka movement kamene kali driven by the determination ya anthu komanso will ya anthu kuti tiyende motani. Mutha kuona kuti mmene chikukhalira chipani kuti ngakhale usana ndi usiku palibe wina angachite tamper. Anthu athu amaonaona kuti anthu asakugwirizana, koma kugwirizana kulipo, timagwirizana at a NEC level, at a central committee level, komanso kuchokeranso pansi pa ma grassroots, ndife anthu ogwirizana kwambiri. Mwati anthu atha kumaona ngati anthu amangoona ngati sitikugwirizana, koma ife tikugwirizana. Ndinu mukugwirizana wanu bwino? Eh, kwambiri kwambiri, ndife anthu Munachititsa msonkhano ku Mzuzu, mega memorial rally yokumbukira Dr. Saulos Chilima. Kunali atsogoleri ena kumene kuja, komanso ena kunalibeko achipanicho cha UTM. Mungafotokozere zoti ana Malawi kuti zinachitika bwanji zimene zija? Atsogoleri a UTM kapena sanali kunalibe kuti ngatali a UTM, chifukwa inu mutha kukhala mtsogoleri a UTM koma mwina simukapezeka kumeneko. Mu chipani cha UTM tili ndi ma structures osiyanasiyana, akuluakulu mwinanso ena ongofuna ungovala nsalu, ife andokongola kwambiri. Ya UTM? Iye, kwambiri kwambiri, ndiokongola kwambiri. Nsalu ya UTM ndiokongola kwambiri, palibenso amene ali ndi nsalu yokongola ngati ya UTM. Ndipo imene ija tinganenenso kuti mwina mphamvu za Mzimu Woyera zikumayendayenda mu nsalu imeneji, ndi ena anani zochitachita zawo. Komanso mwina ena ngati sanapezeke kunalinso kufuna kwawo, tili mu democracy, timusayiwale pacha. Adakuwuzani kuti sitipezeka nawo kamba kuti khala ndi Ena zochitika? Manena, ena samanena, koma we don't have any audacity of asking kuti kodi muli kuti, provided anthu ena amene afuna kubwera ku msonkhano afika ku msonkhano. Koma ngati banja ena sakupezeka, ena akupezekapo, simukuona kuti nizodandaulitsa zimenezi? Ndithu, zodandaulitsa. Ngati chipanicho chili champhamvu, timaona ndife kuti champhamvu. Anthu kuti mutha kumaona kuti mwina banja kuja anthu sakugwirizana, koma ena ake amagwirizana. Ndi inu mutha kumaonanso ngati ife sitikugwirizana chifukwa kuti sanapezeke pa msonkhano kapena kuti sanapezeke pa msonkhano, koma ife tokhatokha tikugwirizana. Pa 12 July 2024, ngati chipani mudalengeza kuti mwatuluka mu mgwirizano wa Tonse. Chifukwa chani? Ya, tinalengeza kuti tatuka msonkhano wa mu mgwirizano wa Tonse. Zimene zakambaso mugwirizano muja ine aka a President asanamwalire, takumana ku Area 10, anati anachita articulate kwambiri za mmene Tonse inalili. Komanso Tonse sikuti ife kutuluka pa 12, that's January. No, July. July, 12 July, tinanena kuti tatuka mugwirizano, tinangokwanirisa, koma anthu anati atitulutsamo kale. One, mmene anthu anakambirana, timakambirana ife kuchokera ku Area 16, ku Area 6, sorry, kumene kumakhala President amene alipo ano sanafike ku State House. Kunapangidwa line up ya ma cabinet ministers. Mmene amayichita release cabinet ministers, simene inakambidwa ku Area 6, kusonyeza kuti mgwirizano pamene wayamba kutani, wayamba kusokonekera. Komanso kuyambira kusokonekera kwa mgwirizano, atachita articulate za mgwirizano wa President athu ku Area 10, a Secretary General anapita ku, a Secretary General MCP anapita ku office kwawo kukana kuti za mgwirizano sakuzidziwa, palibe mgwirizano. Ndiso pano ngati anthu akhala kulengezesa. Komanso sati pamenepo kunali msonkhano kumene amakapereka chani, kumene a MP amene mwina achita MP aku Lilongwe pamene akanena kuti mukhala wamuyaya, panali anthu amene amanena kuti ife tilipo ngati MCP mpaka na 2025, 2030. Komanso ankanenapo paja kunena kuti boma ali ambiri amakonda kunena kuti boma ali nda MCP, sila Alliance. Ndipo Alliance pajano kuti ko signatory ya Alliance nda President amene alipowa a dziko lino la Malawi. Mwina atha kukambanso, kuchita shed more light, chifukwa a President athu anakambapo zokhuza zimenezi. Anakuwuzani ngati mtsogoleri wa chipani? Tidagwirizana zakuti zakuti. Inu osatinso ngati mtsogoleri wa chipani, kupatula kuti timakambirana nkumatiuza china chilichonse, ifenso ndikuonanso zokambiranazo. Inunso tinakuyitanani ku msonkhano umene a President anayankhulapo ku Area 10. Munalipo inu, munalipo a Times, munalipo a media ambirimbiri. Analongosolanso mmene zinakhalira. Ndiye timangoona ngati kuti, komanso mutha kuonanso kuti clip imene timanena kuti akuonesaninso imene manenedwa ku stadium pa 14 May, a President athu ali pati, ali pompo, amanena kuti ayi, mukuona ngati kuti ife tituluka mboma muno, sitingatuluke mboma muno. Sananenepo kuti ife sititulukanso ku Alliance, ayi, kapenanso mwina kuchita expand kuna kuti ife sitituluka mboma muno, ndikachoka ine abwera mzangayi. Ndimene lamulo la Alliance inalili, ndikachoka ine abwera mzangali apa, ayi. Muthanso kuona kuti nditha kuonesani apo zambirimbiri zimene zimachitika ku misonkhano kumene President wa UTM amanenedwa pompo live. Kulimba mtima kumene kuja ndimene tikuyamikira kuti mzimu wake kumene kuli Dr. Saulos Mawuse mumtendere, chifukwa anatiphunzitsa kukhala anthu olimba mtima, kuti sitimadandaula ifeyo anthu a UTM. Thupi lathu limagwira ntchito ngati mtima, kumatha kunyowa, kuotchedwa thupi dzuwa October, kunyowa ngati July mvula, kapena November kuvumbidwa, koma mtima umakhala uli du. Mchilimaso ankakonda kukhala du, anthu akunena mtundu wonse, kunena mtundu wonse. Ndinaona ngati kuti Alliance inatulukatu kalekale, Alliance inatuluka kalekale. Iye uje mwina President akankhalira ngati Vice President, Alliance anayitulusa iwo aja kalekale, chifukwa akanakhala kuti Alliance yo ina alipo, ndikuti akanakhala kungonena, akananenanso kunena kuti, "Ah, tikachoka apa abwerawe," kapena mwina nthawi sinakwane, tadikire, mwina anenanso. Kuchokera 2020, uno ndi 2024, inapangidwa cabinet yoyamba, mwati mnadziwa kuti ayi, anthu atitulutsa mu mgwirizano, koma mnakakamirabe chingalawa chimenechi chifukwa choti mtsogoleri wanu anali Vice President wa dziko. Zimene mukutanthauza? Yeah, in fact ifenso timangofuna kuona kuti tisaoneke ngati kuti ifeyo tili ndi phuma pa usogoleri. Aa, tinagwirizana, timadikira nthawi kuti yofikikira ifikiretu. 2025 timve kuti anena kuti chani. Mmawa mukananenanso ndinu kuti a mwatulukiranji, kapena nthawi zinanso anthu amangokamba chokuti aone kuti ife ndi anthu olimba bwanji, kapena ndife andale motani. Ndi timaona kuti tipange tidikire tione kuti panga bwanji. Komanso titaona kuti ayamba kuchita implement ma manifesto athu a UTM, though not the way how we wanted to see kuti kodi apanga mmene tikufunira, chifukwa manifesto a UTM mmene tinakambirana za ma mega farms, komanso nkhani ya 1 million jobs, mutati muone manifesto athu, komanso za cheap fertilizer, kuti ife tinayena kuti tipanga motani, tinali ndi madongoso ambiri okonzera zinthu zimenezi. Tinakuti tione kuti mwina afuna abwereno, azibwerano kusopano ku 2025 kumene mtsogoleri wathu mene atani ayime. Nthawi zina zimene zimabwezeretsa mbuyo imakhala ma policies amene timakhala nawo komanso politics imene timakhala nawo pa zinthu zokuti takambirana bwinobwino zimene zingathe kubweretsanso chitukuko pambuyo komanso kubweretsa ma ideologies kapena ma ideas a anthu abwino patsogolo. Ndiye makhala mavuto ngati amenewo. So timakakamira kuti mwakuti we wanted to maintain the integrity kuti anthu aziona kuti ifeyo timadekha nkuona kuti kumayambiriro kwenikweni kuja anthu anadekha kuyambira nthawi ija ya DPP, kudekha mpaka nakumapitana kuti mwakuti mene kuti oyayi, teni mwina tiyese ukuku, mwina tingatukule dziko, not only for politics but the development of the nation. So UTM, ideologies ya UTM so kuti apo tili kundale tikungofuna mpando okha, koma tione kuti kodi dziko likutukuka kapena silikutukuka. Aphungu ena komanso mwina akuluakulu a chipani cha UTM anali nawo ndithu, ndikupa zoti ena akupitirizabe kupanga serve mu Tonse administration ngati mwina nduna. Taona Mayi Vera Kantukule posachedwapo amene ajoyina MCP. Kwa inuyo simunakhutire kuti ayi, ena akuluakulu a chipani cha UTM agwira nawo ntchito kapena akugwira nawo ntchito mu ulamuliro umene wa Tonse? No, ifeyo zimene sizina kumene kunena kuti ife tatuluka chifukwa chani poti ena ali momwemo, hayi ndithu, zimenezo sinakhutire nazo, sinavutikane nazo kunena kuti ate tikhale mu Tonse chifukwa kuti ena ali momwemo, ayi. Zimalingananso malinga ndi impact imene wina akubweretsa ku chipani cha UTM. Ndife tinaona ngati ife anthu a UTM tikhale pansi komanso timamvesera kwathu imene paja kuti UTM is an idea which is being driven by the people, komanso ndi munthu amene kuti sangafike wina kuti atha kuyipha chipani cha UTM. Muthanso kuona kuti mmene timakhala ku alliance, anzathu analibe nawo chidwi cha chipani cha UTM kuti ndi zipani zingapo zimene zapanga boma ilili. Mwina cholinga chawo chinalinso choona kuti chipanicho chife, ndiye sitinafune kuti chipani chife chifukwa chokuti tikukakamira ku alliance. Tinabwera kuti tituluke, tichite build chipani chathu. Ndi mwaonanso mmene anzathu ena amene sitimadziwa kuti idea imene UTM imene being an idea, kuti pali anthu ambiri amene who are following this idea, and that's why we're saying kuti idea is being driven by the goodwill or the people, the determination of the people themselves. Ndi amene ajawa amene akuchiyendesa chi idea chimene, movement chimene, ndi amene anaonesanso ona kuti no, ife tikangokhala kuti tili ku alliance ndi kuti we are killing our party, and we don't want to kill our party. We want to take it far and beyond, and what we are looking forward kuti tikhale ndi chipani ichichi tichite implement the will of the people, kuti anthu akufuna chani. Kumene timabwera kuchipani kusinabwerere politics per se, and Chilima was not necessarily in politics per se, koma anali ndi idea yochita develop, achite develop dziko la Malawi beyond recognition, but also supporting the people who are suffering. Mapartners ena kapena abwezi ena amgwirizano umenewo amene adachokanso mbuyomu musanatuluke inu a UTM afotokoza kuti cholinga cha mgwirizano kunali kungochotsa DPP. Inu mmagwirizana nazo zimenezi? Not necessarily kuchosa DPP, koma china chiona kuti tione tifa tikangona kuti tifa tingochosa DPP ndi kuti ife tikuchita focus kwambiri pa politics. UTM sichita focus kwambiri pa politics, ikuchita focus kwambiri pa development. Is bottom up approach. Kodi anthu akufuna tapangire chani? So anthu ambiri chimene amapanga politics, anthu sangadye, and sitidya politics, sitidya ndale, koma tifuna kuti anthu akhale ndi zinthu zozidalira kapena akhala anthu ozidalira pa iwo okha. Mwachitsanzo, chimene timabwera ife ngati a UTM, ntakuonesani apo ku 1990, 1980, 1981, 1982, Malawi inali pa number 5, yabwera mpaka na pa number 7. That is now among the 100 poorest countries. Maiko otani amene? Maiko osaukisisa. 1990, 1990, 1991 unapeza kuti China inali number 2. 1980, sorry, 1980, 1981, China was number 2, Malawi was number 3, Malawi was number 4, Malawi was number 5. Koma yapezeka kuti China imweyo yatipitirira ife kuchoka pa number 2, kuchoka pa number 3, pamene China inali number 3, ife tinali number 4. This is 1981. Pamene ife tinali number 4, China number 3, yosaukisisa. Can you hear that? Dziko losaukisisa, China tinali nawo list line imodzi a China, ife kukhala pa number 4, iwo number 3. China inathamanga tutututututu mpaka na ukatuluka 2013, ife tili pa number 5. But also before 2013, tikabweranso kuti 1993, 1994, imene during Bakili Muluzi, tinafika pa number 5. Chifukwa chani tinafika pa number 7? Chifukwa chani nafika pa number 7? Ndikuti Bakili Muluzi sanachite focus kwambiri ku politics the first years of his leadership. Dr. Bakili Muluzi sanachite focus pa politics, anafuna kuti titukule dziko la Malawi. Tina number 5, number 7 osaukitsitsa. Amene tinafika pa number 7 is during Bakili Muluzi. One, amagwiritsa ntchito ma professionals kuti agwire nawo ntchito, komanso sanaonese zakusankhana kwa mitundu kuti ino achimwene chakwanu kwani kwa kumulanje, inenso ndo kumulanje. Bakili Muluzi, being a president from Machinga, anatenga vice president from Ntchisi, komanso anali ndi second vice president from the north. Nthawi imeneyo chapeza una kunapezeka una kuti kunali Reserve Bank, kunali ka Central Hospital, koma before 1994, 1993 anthu ankaenda kuchoka kumpoto kumabwera kuti kuno kuzalandira mankhwala, ena ofera munsewu ndi ofera munsewu. Ndikuti anachita focus kuti abwerese zitukuko kuti anthu akhale anthu otani, ozidalira pa iwo okha. Kunalinso moja High Court, anthu ankayendera milandu, ndikuti mwina ine nkangothera kwa mafumu, koma ankayendera milandu kubwera ku Lilongwe kuno. Zonse zinazipanga nthawi imene ijayo chifukwa chona kuti programu yawo inali yogawana ndi anthu. Komanso muona kuti nkhani ya zitukuko inachita bwino ali pa msonkhano lero ndiona. Remember, I'm speaking, I'm now as a former cabinet during the a Bakili Muluzi Chabwino. regime, ndikuti ndakhala zisazikuti zikuti ndikuzidziwa. Ali pa msonkhano wina anachita kuyitanisa late Professor Chikaonda ali kunja ku Canada kuti abwere achite run economy ya dziko la chani, la Malawi. Malawi. Not politics. So UTM, we are not even on politics. Tufuna ifeyo titukule mtundu wa Malawi, akhale anthu ozidalira pa yokha. Komanso kuchoka pamene paja tabwera mpaka na 1994, 1995, kubwera tili pa number 7, pamene pamavuta kuti tibwererenso tsopano ku number 5 or number 4, itabwera nkhani ya chani, ya politics. Pabwera Bingu wa Mutharika. I'm also speaking as a former minister nthawi ya malemu malemu Bingu wa Mutharika. Chabwino. Bingu wa Mutharika anafunanso kuti atukule dziko la Malawi, chifukwa chonena kuti even he'd need, inakhala kuti nthawi ineyo he couldn't even need alliance which you are talking about. Anakakhala munthu ozidalira pakuti ineyo amanenanso pajaona kuti ntchito za manja yanga zindichitire chani, zindichitire umboni. Anayitanisanso ma economist ambiri amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi. Tinali ndi achina Peter Ligoya, tinali ndi achina Steve Mawina, tinali ndi achina Nebert Nyirenda, achina McDonald Mwale amene amayendesa chuma cha dziko la Malawi, and anali pa 6. Komanso growth rate nthawi imeneyi inali pa 6%, 6% the whole world Malawi muno. Kuna kuti anachita focus kwambiri pa nkhani ya chani, ya chitukuko, koma kumanka kovuta kuja chifukwa cha ndani, cha ndale. So mana zizalowamo nkhani za ndale, chuma chinayambanso kusika, ukabwereranso kuchoka pa 6 kubwera pa 7, kubweranso pa 5, pa 4, zonse zili apopo kuti tikumakwera, kusika, kukwera, kusika. Tili ndi Bingu tinali pa 6, ndali number 6. Tili ndi Bakili Muluzi tinali number 7, tili ndi Bingu number 6, chifukwa chakuti anthu amene amachiona chuma chija mpaka na growth rate inatani, inakwera. Komanso tinali ndi, amachita focus kwambiri ku nkhani ya agriculture, nkhani ya agriculture imene imaonesa kuti chakudya chilipo ndipo chuma chimathanso kumayenda bwino. Kunali one village one product nthawi imeneyi kumene. Komanso pamene tinafika pa 7 nthawi ya Bakili Muluzi, mukumbukanso pachinali ndi masafu and the monies were circulating in the country. Tell me, I don't know whether how much are you having now that you have money in your pocket. The money is not circulating, the economy has gone down. Zimene timafuna ifeyo ndiwena kuti mwina tichoke pa 5 pamene panasiyidwa apo, pa 6 pamene tachoka Bingu, tinabwereranso pa 5. Pamene popo tinabwerera pa 5 mpaka na tinali pa 5 up to 2013. You can go to 2013, you're going to check. On 2013 tinabwerera kukhala pa 5, you get it? Kunabwerera kukhala pa 5 kenako chifukwa cha politics pamene pana pamachitika nthawi imeneyi pamasiyana pakati pa Bingu komanso pakati pa former President Joyce Banda. Zonse zimabwera chifukwa cha ndale. Pa 5 omwepo 2013 is when now China, who was number 3, number 2, 20, 20, 19, 1982 China was number 3, 19, 1982, 81, 80, 81, 82 inali number 3, number 4. 2013 inatuluka, kutulukira pa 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 kutulukira. Can I show them how China was, the cities of Guangzhou, the cities of where we are going now buying things in China? That city, it was in 20 In 1982 it was more or less like Malawi how we are. Nthawi imeneyo. Nthawi imeneyo ndimene ife 2024 mene tilili. Mwayiona imeneyo? This is 1990, go up, go up, go up, go up, go up. 19, this is the 2024, so developed. But now 1980 is more or less like how we are now. If you go around, even you can fly around in the cities. It was now the 1990 of China. Chabwino. Now this 2024 of China is where our people now are flocking there, buying there. Kukagula zinthu kumabweresa kuno ife kumagula. Yes, we have the timanena kuti market liberalization. Koma we need to have policies as well. Kunoko tili ndi ma sunflower, tili ndi mteza, tili ndi chani, titha mapanga mafuta achita mulawe, achina kazinga. Komanso mene tikamakamba za industrialization. Ma toothpick omwewa, ma organization ambiri tathokoze kwambiri. Ma organization tathokoze kwambiri. Toothpick uyu made in what? Uli maso akuthwa kwambiri ase. Made in what? China. China. You mean to say we cannot do this in Malawi? If you're going to be in government UTM, we have to do this. And this is industrialization imene ingapangisa ndalama kuti zibwere mwansanga. Mwachidule. While you are there, no, I just want to expand because people might be saying, amangofuna kuti achose DPP. Pamene no, sitimafuna kuchosa DPP. Ife timaganiza kuna kuti tisintha anthu akhale anthu ozidalira pa iwo okha. Ndalama zichite security ngati imene kunali ma program a MASAF. Amene ndalama zimakafikira kwa DC nkumapangira ma bridge, and the monies were even pa DC pa jamali office ochedwa ja justification office, imene china chonse chimabwera paja, ndalama nkumazungulira pamene paja, nkumagwira ntchito yake mmadera moja, ndikumapezanso munthu ogwira ntchito wakumuzi konko chopanga bridge, wakumuzi konko okonza nsewu, wakumuzi konko amanga masukulu, ndikuti amene aja ndalama amakhala nawo ndipo ndalama jamazigwirisa ntchito. Komanso tikakamba nkhani yona kuti ya agriculture, Bunda tikuigwirisa ntchito bwanji? Tini madamu, tini madzi, running water in the rivers. We have the lake, we have the Shire River, we have the Ruo River. Tikuigwirisa ntchito bwanji? Mwachidule olemekezeka, ubale wanu mutonse ngati UTM simudapindule kale konse. Mafuna tingotsekera pamene popo nkhani imene okhudzana ndi ubale wanu ndi chipani cha MCP komanso zipani zina mu ulamuliro wathu onse umenewo. Simudapindule kale konse ngati UTM. Yeah. Nkona tatuluka kaya. Chifukwa zimene timafuna kuti apangire anthu sizikuchitika. Zimene timafuna ife UTM tapangire anthu sizikuchitika. Ubale wonse, kuti ubale wetu sumakhala wa munthu mmodzi. Akati ubale ndiye kuti pali anthu awiri. Ndipo ubale wonse unalipo, ngakhale nakamana kuti zipani zina zasala momo, palibe chipani chimene chasala momwemo. Ndikuti chipayo alliance so palibe. Koma kuti ife timangofuna peace, kuti anthu tapangire zinthu zabwino. And that's why sinafunenso kuti nene kuti pano pameza khale amteni tipitenso tikavote. No, we don't have that time. Tingona ife we should fix our own chipani chathu chipite pasogolo, tilowe mboma. What are the issues amene tifuna tichite focus when we are in government? Kodi anthu tayang'anira bwanji chimbaliso ngakhale ya justice, kuti chilungamo, law, timanena kuti chani, ma issues okhuza malamulo, kuti tagwisa ntchito bwanji? Motani? Mwabutani, ngakhale imene tinena paja kuti timanena za amene anali director of ACB Martha, ena ataona kuti amajathana nawo, koma you never know, he might rise beyond zinthu ngazimaja. Kuti kama munthu akamayimbidwa mulandu, tizikhala kuti tazisatira bwinobwino kuti nkhani izioneka. Anthu anaononga ndalama zambiri zimene kanakonzedwa misewu ya Mlowe, Nkhata Bay Road, imene kanakonzedwa even ma ikanakonzedwa university ija ya kumzimba, imene kanakonzedwa even Nyika Road, zonsezo zimene tikanachita even fix ma animals kuzala nyama kumene anthu angopita mangodya wamba, imene tikanakonza nyama zina zimene tikanayika kudwambazi, zambirimbiri zimene tikanakonza dziko la Malawi kuno, kuti agriculture tikonze bwanji, zimene tikanapanga kuti anyamata, azimayi akhale ozidalira pa iwo okha. Komanso what we wanted to see to it to say we should reduce mwina pamene panapita anafika ndi 9 one digit chifukwa chokuti anachepesa ngongole. Ife tikuchulusa ngongole kwambiri kwambiri. Panopa chimene akuti ku Accountant General kuli ngongole 110 billion imene ikulephedwa kuti itani, iperekedwe kwa anthu amene ayenera kulandira ndalama. Komanso ma limit asamene tikanakhala kuti tikupanga kwa NICO zamalala kapena Old Mutual, zimene ndalama zimene sizikufika. Lero munthu amene tikunena pano kuti anapuma 20 2022 ndi amene akulandira 2024 chifukwa kuti kulibe ndalama. Ndiponso sine pali news imene yatuluka pano ya pa 24 July, mwatulusaso news ino paja na news adozoleka mulibe news, koma Nation, a Daily Times and kuti boma in 3 weeks, is it in 3 weeks or 3 months, they're going to borrow 580, is it billion or million? Ndikuti panopa ngati tini ngongoli, panopa Malawi tini ngongoli ya 10.6 trillion. Ngati dziko. Ngati dziko, 10.6, that is external as well as domestic. Ndiye tikabwerezanso ndikuonjezerapo 580, ndi kukhala ndalama zingati? Ndikuti external tili ndi ndalama zokuti tizibweze, komanso domestic iyi yakungongolanso domestic tikuonjezeranso pamenepo. Ndikuti ngati tikamangongola ku mabanki, tikamangongola kwa kandani, tikuze ndikuti ma contractors ena amene anena kulandira ndalama kuchokera ku Accountant General sakulandira, mwina angopereka kwa anthu amene akuwadziwa iwo. Ena alandidwa ndi nyumba zomwe, misewu yangusiya, msewu wina wasiyaso sakukonzedwa ndi wakwankanda. Ma contractors amene who are supposed to work for the Malawians sakutani, sakupezeka. But also for us, where we wanted to say we are losing out because even our people, mukumbuka nthawi ya Bakili Muluzi we had swap, anabwera anthu madota ochoka kunja kuthandizira Malawi kuti zinthu chite bwino. Ifeyo kuno anthu athu athawa, tili ndi ambiri amene akugwira ntchito ku World Bank, IMF. The Malawians, we are calling upon all the economists in Malawi, the engineers, the media, please come, the nurses, please come, the teachers, the women, youth and men, please come, professionals, be educated or not educated, to come and support us kuti tiite develop dziko la Malawi. Ndiye kupita chitsogolo ngati UTM, anzana kuchita ma convention mwamvapo, mwina ngati UTM mupita liti convention, komanso dongosolo liyende motani, chifukwa timamva pakati pakuti mukusakasaka thandizo? Amene akupita ku convention sakuuzani. Zipani zinazo, zipani zinazo anena. Ifeso tizakuuzani, ifeso tikamapita ku convention tizakuuzani kuti tipita convention. Simunakonzeke pakati pano? No, nanga nzothamangisa zampikisano? Ife sitimapikisana ndi munthu, ife sitipanga zampikisano kuti zipikisana. Watakuuzani kuti akupita convention, ena akhala nawo pa 17 kandi pa 16, ena akhala nawo pa 8 pano, ifenso tikuuzani tikhala nawo siku lakuti akuti. Kukonzeka ife takonzeka kale, tinakhala sinakonzeke we couldn't be preparing for the convention, but we are very ready for it. So ifeyo takonzeka kupita convention ndipo tizakuuzani. Ifeyo musadandaule, ngati mumafunanso mpando wena wa convention, bwerani chipani cha UTM paja mwatsegula chitseko kuti aliyense atha kubwera. Aliyense atha kubwera, aliyense atha kubwera aku convention. Anthu athu amene amapereka mavoti azaona kuti kodi awatithandiza kapena awa asatithandiza, kapena awa achiphesa chipani kapena achigulisa chipani kapena awa achitenga chipani kupita kusogolo. Ndi nkhani yake ndimene. So don't worry, convention izakhala nako. Koma ifeyo tiuze mtundu wa Malawi kuti ngati mzimayi nzanu, komanso ngati kholo, ngati wandale, komanso amene tikufuna kuti tisinthe dziko la Malawi, tikumemezani nonse anyamata, azimayi, azibambo, kuti bwerani patsogolo musatire chipani cha UTM chimene chili mapira zangapo chimene tifuna ife tikonze, kuti tikamakamba nkhani ya economy anthu aziyankhulana, tikamakamba nkhani ya justice, ICB, Attorney General komanso judiciary, Minister of Justice, onse they've got to be talking. Akamakambirana anthu amene champeza kuti chuma chizichepa chopita kunja, chopita chowonongeka, chopanda ntchito, chizikhala chogwira ntchito chimene tikufuna kuti chigwire ntchito, ndipo malamulo azigwira ntchito, komanso rule of law izigwiranso ntchito. Tikhala tikuchepesanso ngakhale mphamvu kuti ife tatalowa mboma, zije timanena amanena president wathu kuchepesa mphamvu za upresident, kuti kukhala ma chancellor, kuli anthu ambiri amene angakhale ma chancellor. We can even ask you to say, can you be a chancellor of UNIMA? Can you be a chancellor of MUBAS? Can you be a chancellor of Bunda? Komanso kuchepesa maulendo ena amene achita bwino. Ngati UTM mtsogoleri ayi, muzasankha anthu ena? No, no, UTM is a cross cutting chipani, ndipo tikufunanso leadership yake ikhalenso cross cutting across Malawi, osana kuti poti uyu ndi waku Mzimba. No, anthu ambiri kapena ma president anapita kuya anali ndi zochita bwino zambiri chifukwa kuti amayang'anira dziko lonse. Kumene amafoka iwo nchifukwa chogwiritsa ntchito ndale. Anthu amageza kuti ndale angadye, ndale sangadye, koma tiye tigwire ntchito mogwirizana. Nchifukwa chake ifeyo titha kuyamikiranso kuti m'Malawi muno Bakili Muluzi anachita bwino kukhala pa namba 7 choti anatenga professor, anatenga malemu Malewezi. Malewezi anachita ntchito yabwino kwambiri. Ma ARV amene akumwalira anthuwa anabweretsa anali Malewezi, anthu kumamwa ulere, koma ena ayiwala. Koma ife timakumbukirabe kumene kuliyeko, mzimu wake wonse mumtendere, chifukwa Amalawi ambiri akutha kugwira ntchito zawo zapakhomo pawo chifukwa cha ntchito imene anapanga. Akanakhala kuti former president Bakili Muluzi akana kuti ndine wakumachinga, ndikumatenga anthu amachinga, Mangochi, Machinga, Mangochi, Machinga, Mangochi, ndikuti anthu sitikanafika pa namba 7. Ife chimene tikufuna, UTM tikabwera tizichokapo mpaka tikamafika kuti tamaliza 5 years, ndikuti ngakhale ku you can ku GDP titachoka mwina tichama 30, tili ku namba 30, kuti mpaka na tituluke tizipanga tokha zinthu. Tili ndi cotton, tili ndi mtedza, tili ndi nyemba. Chabwino. Zonsezo tili nawo kumalawi kuno. Titha kuzikonza zimenezo, nona kuti Amalawi akhale ozidalira pawokha. Nkhuku zimene tikunena ife, livestock, tiyichita empower bwanji? Manure amene aja tisisa bwanji mtengo wa fertilizer? Tingapange bwanji fertilizer kudzera ku manure amene akuchoka ku nkhuku, ma drops a nkhuku, ngakhalenso ma drops a nyama zina? Komanso tigwira ntchito ndi ma station workers amene angatithandizire kumbali ya agriculture, ithandizira bwanji? Industrialization, we have a number of engineers from MUBAS, a number of them who are just rotting. We are not utilizing them. We want to utilize them and we are calling them to come forward and join UTM, and we are looking forward to have them bring the knowledge. Even those who are abroad who are working with the Mkwezalambas is akupanga consultants ni maiko akunja. Kumalawi kuno tingonsiya Dr. Mkwezalamba, tingonsiya usamgwiritsa ntchito. Chabwino. Nzeru ngati zimene tifuna anthu a UTM tagwiritse ntchito. We have an engineer here who is here. We want to utilize the youthful engineers who are here to work for the party. Tsopano chaka chinocho chikutha musanachite convention kapena ichitika, itheka chaka chino? Inu mpando umene mukufuna mukhala ndithu, chifukwa mukhala ngati muli nakuphuma chipani cha UTM kuti convention mwapangani convention. Iya, Amalawi afunabe atakutsala chifukwa tikuyang'ana kuli 50 plus 1 komanso kutsogolo. Komanso chaka chinocho chatha kale, tipanga sisanathenso, chifukwa tikudziona kuti chikangoti tapanga convention, tili mu nyengotu ya makampeni. If you don't know, tili mu nyengo ya campaign, so we cannot go Mulinu mwayamba kale campaign? Okay, let me tell you, campaign start immediately after elections. Campaign Chabwino. starts immediately after campaign, yes. Mwayanga. Ndimangana nkhani ya 50 plus 1 kuti mukachita convention, maganizo ngati UTM mupita nokha ku 2025 kapena? Imenenso zaoneka pomwepo ndi mmene ifeyo tatengera ife ma ideologies athu a UTM, how our manifestos are Koma going to mutha kuwunikiratu pakali pano mmene zinthu zikuyendera? Titha kuwunikiratu panoona kuti tione kuti amene tingakhale nawo interest yabwino ndi chipani cha UTM, osangoti zimene tinapanga ife zijanguti ate ndingokhala mwakuti yayi. Kodi mudachita zolakwika? We didn't know that we are going to bring the economy to 20, 28%, inflation to 28%. We didn't know that we are going to tell people to pay money, pensioners of 2022, instead of paying them right now. Because atati alandira lero ndalama imene ayigwiritsa ntchito. Koma ngati akulandira 2022, ndi kuti ndalama ikhala yopanda ntchito. Panopanso we never know kuti mwina kwacha agwaso kale. Tili kunena za 28%, mwina yapitirira pamenepo. Chifukwa timakamba kuti akumakamba anzathu a amene amaona IMF kuti tikamafika nkhale 20 December ikhali pa 30, it should be 33, you know what? Koma nkhani ya chakudya ndi kuti idula kwambiri, ukafika inflation ifika pa 37 ku nkhani ya chakudya. Ndi zinthu ngati zimene zozo imene tifuna ife a UTM kuchita fix, ngati zimene kuti chakudya chokhacho tikhale kunena kuti we are producing and consuming and even sell out. We need to follow the right policies zimene zingathandizire mtundu wa Malawi kuti anthu akhale kunena kuti tili ku Malawi kuno ndipo tikumva kukoma. So maganizo a alliance? Convention, maganizo a alliance, tiona kuti kodi ndi zipani zimene tikugwirizana zokuti titukule dziko lino ndi ziti. Pakali pano sanaoneke pawiri atatu kuti aya okha ngati tikumvana nawo zochita? No. Palibe? Ngakhale tsoni mukamayenda simalepherabe kumuminyalira wina maso, simalephera. Ndi mwina ena kumati minyalira maso ifeyo, koma ife tunena kuti ationebe kuti tingapange bwanji. Ndi sitili ready kuti tigwira ntchito ndi ndani, koma ife tizaona tokha kunena kuti kodi amene tingagwirizane nawo, interest yathu kuti tikugwirizana limodzi kapenayi pachaso. Mudzafuna muzakhale pa chongolero nthawi imeneyo kapena mudzafuna muzakhalenso mwina wokwezedwa? Zizaonekanso pomwe. Sitifunanso kunena kuti panopa tizinena kuti tizikhalanso ngati wapakali ala tizinenedwanso mwano. Muzafuna muzayimbe Pakati belo pa nthawi imeneyo? Mmene titapangire ife ndi manifesto athu, pachatu Bingu Mutharika ananena kuti, malemu Bingu Mutharika, mzimu wake wonse mutendere, ananena kuti ntchito za manja anga zindichitire chani? Ulemu. Ndipo anachita deliver. Ndipo pamene timala pajaona kuti growth rate inabwera pa 6%, ndipo anawinanso ndi 65, chifukwa choona kuti even anthu aku Central Region anamvoteranso chifukwa cha ntchito zimene amapanga. Nde ifeyo sitinena kuti tiyenda tokha ayi, sitikunenanso kuti sitiyenda ndiye nawo ayi. But you've been following us, UTM, and all those questions you've asked us, it means you are following UTM. UTM is driven by a number of the majority, and there's no party in Malawi which can even hit what the UTM has hitted. We have silent and active voters in Malawi. We have them. And the people amachita kupanga okha. You can even say ena matinena paja za ma candlelight. Imene anthu amachita okha. They mobilize themselves and do that. And those are the UTM people who are coming forward. Akanakhalanso kuti anthu chipani cha UTM sakana chiopa, sakata zinena kuti oh, siku la lero mukalembese kwakuti kumene tikuona kuti a UTM ali kwambiri, mukangolembesa anthu 100 okha, ukangopereka mashini okufa kale, mumapereka ma generator opanda mafuta. Sikati ziteroyo. Ndi mmene mana paja kuti a UTM kena kuti maona ngati kuti so zikafika pona kuti anthu sakulandira ma ID awo, ndi kuli bwinonso tingobwera ku 2019 kuti wina aliyense amene ali Malawi agwire ntchito, akavote kuti voti yake ichite count, imene anenera Electoral Commission kuti voti ya munthu wina aliyense ichite count to a meaningful democracy. Ndi imene tikufuna ife. Koma UTM, let me tell you kuna kuti ena onse amene tingagwire nawo ntchito, you know them. Tikazakhala kuti tayandikana pofuna kuti tigwirizane nawo, komanso tizaonesesanso kuti okhawo amene tikugwirizana nawo, ma ideologies athu ndofanana, zolinga zathu nzofanana, kutukula miyoyo ya Malawi, miyoyo ya anthu ku Malawi kuno. Mwalandira Dr. Kabambe, Dr. Dalitso Kabambe mchipani chipanali pa 23 July. Mwalandira bwa? Tamulandira bwino ngati munthu wina aliyense, ngakhalenso inuyo titakutati mwabwera, koma ndikuonanso ngati paja tinachita to declare kuti wina aliyense amene akusunga ndevu ndi wa UTM, ndi ngatinso inu ngati takulandirani ku UTM, tilandiranso chimodzimodzi imene talandiranso Dr. Kabambe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti akufanana ndi malemu Dr. Saulos Chilima, kuti amasunga ndevu, zimene matanthauza? No, timanena kuti kumbali ya inu achinyamata, chifukwa mukubera show ya Dr. Saulos, ndiye kuti amene anali mentor wanu, ndi ngati mentor ndikuti tipangenso za iye ngati chipani cha UTM, ngati founder wa chipani cha UTM. Ena Koma Dr. Kabambe tamulandira ngati munthu wina, ndiponso tu si Dr. Kabambe, katalandira anthu ambiri amene akulowa chipani cha UTM. Koma ambiri. Akabambe si munthu wamba kumbali ya ndale, akuchokera ku DPP inde, koma ndi munthu amene ali ndi dzina lake. Ena akutero kuti mwina kubwera kwa iwo mwatola joka ngati chipani. Joker in terms of what? Munthu wofunikira kuti mutha kumupasa mwina position yabwino. Mwina ena akuti ayi, mwampatsa kalenso kutsogolera pakali pano No. kuti ndi amene akayimira. Sitinampase usogolera. Kukhala position, anda kukhala position ina iliyonse imene tingathe Koma kuona ndi membala wamba pakali pano? Ayi, ndi membala wathu wa UTM, koma atafuna kukhala ndi mpando uliwonse wa ku convention, atha kukhala kuchita line apo ya ma ministers, kukhala Minister of Finance. He can also be a good Minister of Finance. Mulamuliro wa UTM? UTM, yeah. He can be a good minister of any portfolio we can, because he's an economist as well. I think he knows in terms of finances. He knows whether he's an engineer. He can also be one of those boosting industrialization in Malawi, boosting the economy in Malawi, boosting agriculture in Malawi, boosting justice in Malawi. Whether he's a lawyer, he can also do that as well. So ndi munthu amene chimodzimodzi ngati amene ali Patricia Kaliati mu chipani cha UTM. Msonkhano wanu waku Mzuzu pakatoto, ndi magwira mawu anu amene mudayankhula kumeneko kuti chidawakomera President kusankha Dr. Michael Usi amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha UTM, pano ndi mtsogoleri wa chipanichi, kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Koma mukakumana nawo iwowa ku convention, mwati apange balance ka afuna atumikire boma kapena atumikirenso chipani cha UTM. Ndimangofuna mutati masula, mukati mukakumana nawo, mukakumana ku convention, matanthauza chani pa tsiku limene lija? Ndikhulupirira Eugene, interview imene mufuna mukambirane ndine ngati Patricia Kaliati, kapena mwene mufuna mukambirane ndine ngati Dr. Michael Usi? Ayi, ngati mnene, makamaka mlembi wamkulu wa chipani Mlembi cha wamkulu wa UTM. chipani. Ndimene Fwe mudayankhulanso ngati Ndeti manena secretary general. Very good, ndayankhula ngati secretary general. Ndimene timanena paja kuti wina aliyense tikakumana ku convention, inso mukafuna tikakumana convention, koma kuti tikambe zambiri zokuti munanena zakuti za Dr. Michael Usi, ndi apapo palibe kuti atha kuziteteza okha. Mukafuna zimenezo, takhala nawo ni interview ndiwo, chifukwa lerolo muli ndine Patricia Kaliati. Ndi Koma ndi tikambirane mtsogoleri wanu wa chipani cha UTM pakali pano. The Mukuvomereza zimenezo the ngati constitution, yes. ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM? Yes, the constitution is and now what our constitution section, not section 16, it says is now performing the duties of the president. Mchipani cha UTM? Chipani cha UTM. Mwatuluka ngati UTM mu Tonse Alliance, koma iwowo ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM akupanga serve ngati vice president. Ndikafunseni iwowo kuti inu mukuti bwanji, koma kuti mundifunse ine kuti iwo akupanga zakuti zakuti, ife a UTM tatuluka mu alliance, ndiponso tinenenso kuti tinatulusidwamo kale, tangokwanirisa zimene iwo amafuna kuti tituluke mu alliance, and that I don't have any apology to make. Anatitulusa kale mu alliance, tangokwanirisa zimene iwo amatani, amafuna. Ndi mu alliance imene mutu tinalimo zipani zingapo, zipani zina zinali mbaliyo ngati iwo kuchipani kwamene timasayinira za alliance, amene anali wawo mu alliance yawo inali chipani cha PP, amene anali wa ifeyo mu alliance ya ifeyo kupita ku alliance inali chipani cha Petra, Peoples, no, Petra Mafunde, Umozi komanso AFORD. Ndi AFORD inatuluka, au Umozi ndaja anapita kuboma, Petra ndingati anatulukanso. Ndikuti ngati zipani zenizeni za alliance zinali ziwiri, MCP and UTM, ndife ngati tatuluka, asala okha. Ndikuti kulibenso alliance? Kulibenso alliance. Hata kunena panopa kuti oh, mwakuti, that I don't have any apology to make. That's how it was ku Kamuzu College, ku Kamuzu Institute of Youth kumene timasayinira. Kumbali uku kunalili, ndipo umboni umene anachitira po sign alliance imeneyi anali a former president Dr. Joyce Banda, anasayinira kuasayinira mbali ya MCP. Kumene anasayinira mbali ifeyo anali AFORD, Right Honorable Enoch Chihana, kuasayinira Chilima ngati mboni yawo ku alliance imene tinapanga. Ndinga ife tatuluka, ife asane kuti mwa alliance mwasalaso ena, sanasale mwena, chifukwa ife mbali yathu amene anabwera mbali ya ife ya UTM ndi amene takutchuliraniwo, ndipo ena anatuluka-tuluka. Kamuzu Chibambo anatuluka, that is Petra, ena onsewo anatuluka-tuluka. Ife ndamene tatuluka komalizira. Ngati asalamu enawo, ndikuti sanasale ngati alliance, asala kuti ajoina chipani chawo cha MCP. Koma kuti ine mundifunse kuti o mwakuti, yayi, tateni mukambirane inu ndine nkhani zimene mufuna ndikuyankheni zokhuza za UTM. Ndipo ndi chipani chokhacho chimene kuti anthu sanachiziwe ntchito yake, achiziwa pano chikalowa mboma. Ndi muzitifunsa kuti mukalowa mboma mufuna mpange chani, osati muzitifunsa kuti oh, zakuti ndale zimene mukamba izi zimene zimachedwesa, zimene zimapangisa Malawi ukakhabe pa number 4, number 3, number 5, osachoka mu maiko anthu osauka, maiko anthu osauka. Ife timafuna tichoke pa maiko amene anthu osauka amene achokera China. China inasiyatu ndale kutali, inabwera kuti tichite develop, ndipo ma policies awo anali abwino kwambiri. Nkona panopa tufika patu umapita umene kuja makagula. I don't know, maybe what you put on is from there, but now cotton amene ife tikanapanga, masuti amene tikanapanga kunoko, njinga zakapasa pati kuchita assemble kunoko, njinga za moto pano tikupanga ifeyo kunoko, pano tikupanga zambiri kuti anthu aja pano kubwera kumalawi kuno kumapanga zimenezo. Koma lero China is feeding the whole African region chifukwa chona kuti inazisiya politics aside. Ndi zandale zimwe zichedwesa nawo. Ife sitichita focus zandale, amene azikhala kupanga zandale zake zimene. Nkona ife UTM tatulukamo kuti tione kuti kodi tithandiza mtundu wa Malawi munjira Koma zotani. Ndale, olemekezeka, simungazisiye pambali, zimene zingakupangitseni kuti mukatumikira Amalawi. Koma kuzera kuma policies abwino amene ife titapasa Malawi aja, chifukwa sitimawuza kuti abwerani ku UTM, tikuphikirani sima, tikuphikirani gaiwa, tikangongole ndalama tikupaseni. Iyayi, tiyeni muone kuti ife tikupasani izi. Economy tisintha bwanji? What is it that we are going to be producing? Industrialization, what is it that we are going to do? Agriculture, what is it that we are going to do? Justice, what is it that we are going to be doing kuti rule of law igwirenso ntchito ndi malamulo a dziko lino la Malawi? Zimene zijazo zipangisa kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale pasogolo. Anthu akapuma ntchito ngati lero, alandire tipompano, azikaona chopanga nawo, akamange nyumba yawo, agule galimoto yawo mmene angafune kuti apangire. Komanso nawo kuti tiapase mipando kwa anthu amene angathandize kuchita boost chuma cha dziko lino la Malawi. Kula anthu ambiri a Malawi amene tikuwaseweretsa, tisi tikuwagwiritsa ntchito. Zimene tifuna ife tipange, tisaonesenso kuti uya kuchokera kwakuti kapena kuchokera kuno, koma tonse Malawi. Kakuchokera kumpoto ndi Malawi, kakuchokera Central Region ndi Malawi, kakuchokera kumwera ndi Malawi, kakuchokera ku Eastern Region ndi Malawi. Zimene tifuna ife zimenezo. Maphunziro apite pasogolo. Lero tikuwuzeni kuti even ma Machinga District Council, Machinga ADD, ndi madzi omwe kulibe. Anthu ati akafika kumene akafuna kuti akasambe m'manja, ngati madzi kulibe. Funding yawo inabwera 2023 mu May. Akafuna akasambe m'manja, kuti ndipita ku nyumba ndikasambe m'manja, wakunyumba momwe sakutaniso, sakubwerera. Ma policy ndi kuti sakutani, sakuchita bwino. Ma policies sakukambirana kuti tipange bwanji zinthu ngati zimeneje. Ziko silingatani, silingatukuke. Amene anaye kuti agwire ntchito lero ali kunyumba chifukwa kuti wapita kunyumba kangosamba m'manja chifukwa kuti kulibe madzi. No ma policies zonena kuti pakabwera ma investors atithandize kutukula dziko la Malawi, zimene tikufuna ife Amalawi. Amene alipo pakali pano mchipani cha UTM, atsogoleri kapena ena akubwera kumene, olo mutati muchititsa convention mwina sabata yamawa, alipo amene mukuona kuti ali nkuthekera kokwaniritsa masomphenya amene mukunenawo pakali pano? Kwambiri. Alipo? Kwambiri. Mutha kutitchulirako pano awiri, atatu? Ntchito mulinayo ntchito chani mukaone tikakama. Amafuna tingodziwa, Oh, just to amene appreciate tikuwaona amene mukuwaona kuti amene awa ali nkuthekera. Angachite bwino ndi Mtambalikatu. Ali nkuthekera amene? Amene Mtambalikali ndikuthekera, ndi wachinyamata, ndamene angachite bwino kwambiri. Chabwino. Koma kumene kuja kuli anthu ambiri kwa basi, ndiye utatinso bwere iweyo Mtambalika, uli ndikuthekera kwambiri. You have the face of a presidential face and I'm sure you've been seeing governments coming in, going out, and you cannot allow things to worsen Malawi. So there are a number of people. One of them is Mtambalika. There are a number of them. There are men and women, Madali young akhalepo women. atatu, mwachula mmodzi chabe, atsala awiri. Kodi nati alipo atatu? Atatu mwachula tu ndini. Eh, Ine ndikuti alipo anthu ambiri. mutitchulira atatu. Ndikutchuleni atatu. Eh, mwachula mmodzi chabe. Ndikutchulani ambiri chifukwa kuli ambiri. Chabwino. Sindifunanso kutchula kuti pali wakuti, pali wakuti, chifukwa ndikakutchulani ma media kuti pali wakuti, pali wakuti, wakuti, mutenganso ngati ife tasankha kuti president amenewo. Koma you never know, convention can surprise people. Convention can surprise people. Koma chitseko nchosegula. Chiseko ndithu. Aliyense Aliyense akubwera. akubwera. Yes, you might think kuti oh yeah, mwakuti. No, ifeyo in the democratic dispensation, we don't say kuti oh, we are going to follow kuti manifesto ya UTM, constitution ya UTM ikuti bwanji, is it going to articulate. If you're going to articulate the manifesto of UTM, fair and good. If you're going to respect the rule of law through the constitution of Malawi as well, the constitution of UTM, fair and good. If you're not going to sell UTM kuti basi yathera popo, uyitengera ku media, we don't have any problem. We can choose you. Koma tikangoona kuti, ah, Mtambalika yo tikangompasa UTM, basi yonse ipita ku Zodiac, ndiye tizangoti, "Ambuye, tengani mpando wina, mwina mutha kukhala publicity secretary." Ndikuopa kuti mutha kuitengera UTM ku Zodiac, kuyamba basi uyu program manager, uyu news, kuchani, asizichita bwino. Munali chipani chimene anthu ankati mwina chimapanga phokoso kwambiri pa social media. Pakali pano pa ground pali bwa? Mukana kuti munali chipani chimene nnachoka mu chipani, mukanali chipani chachichiti? Cha UTM chi. Nde musanene kuti munali, munene kuti muli. Mudakalibe ya social media? No, ine ndi wa UTM, koma social media iyi ndi imene imapangisa kuti zinthu zina zizisintha. And you are here, you are one of the social media, muli ndi paja social media yanu to Zodiac, ndi you cannot even run away from it. Ndimatanthauza kuti kupanga phokoso pa social media ndi imene ndale za pa ground zimakhalira, mwina ndi zinthu zili zosiyana. Ife we are balancing up. Ife we are structure panopo pa ali ground. bwino. We are on the Ngati ground. UTM. We are on the ground, and zimene zimabwera pa social media ndi zimene zili pa ground. If you don't know, people, they cannot just bring it on the social media where the ground is nothing. So zimene zili pa ground, zimene zimabwera pa social media. Simoto mapesiso pakali No. pano? No, koma mapesi omwe atengaso mpanga manyowa atu. Oh. Mapesi omwe atenga mupanga manyowa, mapesi omwe atenga mupanga zogonera za nkhuku, mapesi omwe atenga mupanga zogonera za ng'ombe, mapesi okena kwakakumana ni ndowe za ng'ombe ni ndowe za nkhuku apanga manyowa. Fetereza akhaoseka mtengo, tiyang'ana dongoso tikapangisa fetereza kuti tizipanga konkono. Bingu anayesesa ali malemu Bingu nzima zonse mutendere kukhala ndi factory ya fetereza, koma zinakanika. We never know, UTM might do that. If imene tikufuna ife kuti tikakhala kuti ma investors ambiri amene ali mu nkhuku tagawana nawo, amene aja kuti ma investors ena akhale ndi real investors za nkhuku zina, tagawira anyamata. Ngati muziweta nkhuku lese, muli ndi nkhuku zanu, mukusunga nkhuku 500, ndi kuti 500 nkhuku zimene mukusunga inu, pofika December mukhala ndi manyowa, ndifika ndi fertilizer wanu, NPK wanu mukhala nawo nokha. Ndi atakhala kuti Malawi kuno tili ndi 1 million youth, 1 million women, 1 million men who are in poultry production, how many of those are going to dare buying fertilizer? They're going to have it. So mukamana kuti moto wa mapesi, moto wa mapesi ndi umene sopano anthu akupikira nsima tu pakali pano. Koma Chifukwa kumata ali umazilala msanga. No, simazilala kuyasa amene akuyasira munthu moto, koma ukangoyasa ndi kuchokapo. Komanso ukangoyasa ndi cholinga kuti moto usayake, uzima. Koma ukangoyasa ndi kukhala uli pomwepo, moto suzima, nsimaso ipya chifukwa uzisengezera. Komanso anthu amene amakhala kuti amene amadziwa kuphika mowa, amaphikiranso mapesiwo mowa omapya nkumakamwa anthu, mowa ukupya kwambiri, okomanso kwambiri. Ndi palibe china chimene chinkabwerepo kuti, ah, mapesiwo. Palinso zambiri zimene zapangisa kuti mapesi akhalepo. Mapesi akuluakulu kuti akhalepo ndikuti munasiyambo ndowe imenemo. Mapesi akuluakulu mukhalepo ndikuti panabwera anthu anapalira mapesiwo kuti akule bwino. Mapesi akuluakulu kuti akhalepo, Mulunguso chinamkomera, anabweretsa mvula. Komanso panali anthu anzeru zawo anabweretsa irrigation imene amathira zimene zichite bwino. So zimene zimakhala za mapesizo, ndikuti pali wina amene akuchita kuti mapesiwo akhalepo. Without munthu wina ochita zabwino pasipo, mapesi sangakhalepo. So ifeyo amene amabweretsa pa media, social media imabweretsa zinthu zimene zili pa ground. Ndi UTM, after all, UTM tu yambiri the useful leaders, ma useful leaders. Zolemba pa paper cho chili nakubwesera kuti mafunso anu mwayike apa, zolemba pa paper zinathatu zimenezo. Ambiri a social a UTM akugwiritsa zimene za nyuwani izi. Tikufunanso za nyuwani zimene tizipanga ku Malawi kuno, mmene akupangira anzathu aku China, chifukwa ku China kupanga zimenezi. Ife ku Malawi kuno tili pa paper labe, kukuru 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 kukuru. Mabopeni tumachita kukagula kumauka odesa mumashopumo ochokera ku China. We want those things to be doing, we should be doing Malawi. Manifesto imene And ya amene UTM. angapange zimenezozo ndi anyamata ngati inu amene mwachoka ku polytechnic, amene mwachoka, that's MUBAS, amene mwachoka ku UNIMA, amene mwachoka ku Mzuzu University, amene mwachoka ku Bunda. We want those ideas bring forward. That's why we're calling each and every person. We want even those Malawians who are abroad to come to Malawi. We want to utilize their knowledge. Sitingaphunzitsa Malawi apita azikagwira ntchito kunja ku World Bank, IMF. Malawi is deteriorating, they are failing to come here. Please come. The Violet Chatsika, please come. Dr. Kwima Ntala, please come forward. Rogers Chawan, please come forward. We have, is it Kuyangana, Kuyanjana, please come forward. Bring, Chabwe. Bwerani, bwerani mugwire ntchito ife we are going to utilize. And it's only UTM who are calling about for professionals. Ife we don't feel inferiority. We are not going to feel inferiority. Will bring people to come and support the nation. This is their country. Let's join hands and develop them. I've come out as your fellow woman, as your fellow mother, as your sister, to come as your mother, to come forward. So I'm calling each and every person. I'm calling you as well. Please come forward. Chabwino, tupita kumalechereche kwa programu athu, koma mwina musakaotche bulangeti. Munali phungu ku Nyumba ya Malamulo zaka zingapo kufikira mwina 2019. Zaka 5 zikupita patsopano ngati Secretary General wa chipani cha UTM. Mwina kupita chitsogolo, namvapo pena pake kuti mukayimbira ngatinso MP. Nthawi ije munali ku DPP, apa ku UTM. Sindikudziwa, mwina mongo atsimikizira Malawi ndi zoona, komanso zoti ku convention mukhalebe ngati SG kapena mufuna mukayimirenso ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM? Zikaoneka konko ukoso ukoko. Makamaka ndimayenda paja kuti politics start immediately after elections. Then talephera kumene kuja, anthu amabwera ana mwina anaonanso kuti mwina sanachite bwino, kuti asankha anthu amene sakuathandiza, anthu amene sali pa ground. Amabwerabe kuti timatha kuathandiza mapulogalamu, ngati panopa kunali a NRB, timagulira mafuta kuti akalembese kuti ufulu wawo uoneke. Majenera anali kumeneko, anali kuti kuapukusa chisulo china chimakagwera kaya kuti chomoyika mafuta mmene amapangira galimoto. Nde mukumawathandizabe? Ndikumathandiza. Ngati nzika yakuderako? Ngati nzika yakuderako. Ndichitakomera mtima kuti atha kutero, atha nawo kuti Patricia ayime nawo, ndikayima nawo, I might also look into it to say what is it that I'm supposed to do beyond that as well. Ku convention zikaonekanso konko, ukakhala secretary general olo ukakhala publicity secretary olo ukakhala chimene angafune anthu, nditha ukakhala. That's democracy as well. Ena akutero kuti akali atitu amachita bwino ali ku chipani china mbuyomu, mwina tisabise DPP, simmaphonya kwabwera chisankho, anthu akutolani mosavuta. Nditi UTM mukaona Malawi kumeneko mudakhati mukayimira ngati MP, akukuyikani ngati phungu ku Nyumba ya I think chimeneso chimene chimapangika nchiona kuti mutha kuona ndinaphunzirira ndili Minister of Gender. Ambiri amabwera kumapempha ma school fees, mwina kumapemphera ma school fees ochokera mabungwe, osadziwana kuti munthu akutera akudera kwatha kuthandizira kulipira school fees anthu akuderako. Koma nthawi zina anthu amafuna kusaphunzitsa anthu kuti akhale osazindikira mpaka nakalekale, kuti they can brainwash them kuti azinamwa kuti mwakuti. I think mwina zipani zina zimakhalapo just to brainwash people mwana kuti, "Oh, izi tipange zakuti, tipange zakuti." Kulephera kwa ine kuderako sikunali kuna kuti kunali kuona kuti anthu sanandifune, but I didn't want even to take them. Mwina ifoti munasintha thabwa No, kapena? not that. And let me tell you that I won, but I didn't want to take people to court. I wanted those people to challenge, to see themselves that they made a mistake. In I has won, and in UTM there are a number of people who won during 1999, but they didn't want to No, take 2019, people, 2019 sorry, election. 2019, but they didn't want to take people to task. Inenso I didn't want to go to court. I started processing it. Panopa ndimene zikululika. The Electoral Commission might also be my witness. Some of the people amene amatiuza kuti, "Oh yeah, zinali mwakuti." Tsono mwinanso anzathu amene tima amamonitors athu amene amagwira ntchito kumeneko mwina sanagwire ntchito yabwino, komanso anali ndi njira kuti amachita manipulate. Pachatu amanena kuti mulingo amene umamulinga nawe nzako, nawe umalingidwa nawo omwewo. Panali mwina ena amene amanena kuti oti mchose Patricia for fear of unknown, osadziwikanso kuti mwina siku lina zapezekanso ali ndi mavuto ngati amenewo. Nde ife tinangofuna kuti anthu akhulupirire okha kuti kodi ife tikafuna kugwira ntchito timagwira ntchito bwanji. Ife tikapasidwa nkhali kuweta mbuzi timakadyesa ndithu, mbuzizo zimakhutanso kwambiri. Kuti atipasanso nkhali kuweta nkhuku, tizi 3 weeks zachizungu zizituluka kupita pansika, chifukwa tizizidyesa, mazipasanso madzi pafupi pafupi, cholinga kuti mwina tikhale ndi manyowa ochuluka kuti tizadzale mbewu zina zimene zikubwera. Chabwino, mateo kuti tikumaliza Koma program osanena yathu. kuti anene kuti Patricia amachita bwino ali uku, no. Ndakupasani zitsanzo limene timachoka ku DPP kuja, tinachoka ncholinga ona kuti kuwayambirira kwa Professor Arthur Peter Mutharika zinthu zimachita bwino, kenako zinalowa ndale. Koyambirira kwa former President Dr Bakili Muluzi, ndakupasani zitsanzo ntchito yabwino imene anayigwira. Koma kwinaku timene tikufika ku timene timafika ku timati third term, zinafika kumaonongeka. Bingu Mutharikaso koyambirira anachita bwinonso, zimwe wuse mtendere, ndikuja anafika ndi growth rate la 6. Panopanso zikuonongeka chifukwa cha politics. Tikagwiritsa ntchito ndale, chitukuko simapita patsogolo, ndipo mtundu wa Malawi sitimautumikira. Anthu akamativotera, samativotera for politics, kuti angadye politics iyi, koma amangotivotera kuti tizere kundaleko. Koma chimene akamafuna iwo, amafuna development. Kodi tapasa bwanji kumbali ya agriculture? Tapasa chani kumbali ya chuma? Kuchizenda bwanji? Koma malamulo azipanga bwanji? Ndipo akomedwa bwanji kumbali ya malamulo? Opanda kukomera wina aliyense, kuti wina walakwa, wina walakwa, onse apeza kuti kulakwa, koma chifukwa kuti mwina we have a friendly face with you, wina uja amasiyidwa, koma amakatengedwa wina, koma zolakwa zimakhala zomwezo, zimene zija zimene sizimathandiza mtundu wa Malawi, zimene zikutibwezesa pambuyo kuti tikafike pomwe paja pa GDP cha tikafike pa number 5. Mpaka na pano we are on number 5 kuyambira 1981, 82, 83, 84, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, tinali pa number 7. Kuchoka pasi paja tikubwerabe mpaka na pa number 6. Mpaka zikuvutabe. Pano tafikanso kuchoka pa number 6, tinasika 2013, 2012, 2013, kukafika pa number 5. Tafikabe pamene pa tili panobe mpaka pa number 5. Ndekena kuti kapezekanso kuti kafika tili pa number 3, number 2, kusaukisisa kwa kuti ndiwe yani. Kuti tipite kuma typical remote areas, mukapezekanso kuti nsabwe zilipo mpaka na pano. Zimenezo zimene sitikufuna ife. Tikufuna anthu akhale anthu ona kuti kodi ndifuna chani. Ngakhale ku msonkhano, kuti itha kumagwirizana msonkhano, kumaona paja kuti o a president ali kwakuti, ali kwakuti. Komanso imene tikufuna ife kuti ndalama, chuma chiyende bwino, ngakhale kuchepesa maulendo. Bingu anachita bwino, Peterso anachita bwino, chifukwa chona kuti maulendo anali otani? Ochepa. Sanaonjeze maulendo ochuluka kunja. Kapa mwina anzathu aja anaphunzira koko, mwina anatopa nawo kupita kunjako, ndiye maulendo aja timaononga ndalama zambiri. External trips, ngakhale internal trips, zimaononga cha zimaononga ndalama. Inu mudzachepetsa zimenezo? Ah, chimwene tizikaenda kupinda upanda kuti. Mudzachepetsa, mudzathetsa. Tidzachepetsa nthochi, tizalima liti kamakhati kupita? Tizalima liti nthochi? Nanga mteza tizapanga liti? Mafuta, timakampani, one village one product inaferatu mwalamo kuti alimi azipanga penda zowa uchuluka. Zokujeni uku kuchani, kukalonga timalima wheat, kuneno timalima wheat. Those are the people whom we are supposed to empower them, kuti bread watu pete tizipanga iyi wheat watu akhale momono, koma tudikira wheat ochokera ku Russia, tizagula umene kodula, koma Malawi kuno angathe utani? Angathe kulima. Chabwino, mwina Somba zeni zeni tikulepherazi. Lero tikuti somba kulibe. Kumalekereza. Anthu anabwera kuti atipangire somba ku nyanjawo, kena kanapita ku Mozambique, zikupezeka somba, chambwa lumene kuja kupezeka somba. 2 minutes. Koma ife tikulephera. 2 minutes. Olemekezeka, mawu anu omaliza. Takambirana zambiri, komabe mongoumba mkota kuti Amalawi akutitsatira pano pa Zodiak. 2 minutes, mawu anu omaliza. Ineyo ndathokoze kwambiri amayi, abambo, anyamata. Ndikuthokozeni nonse kwambiri, ndikuyamikireni. Ife sitimadziona kuti tili ndi ma silent voters a UTM, ma active voters a UTM, komanso mukusatira UTM. Tiyamikire kwambiri kuti mwatisatira ma ideologies athu. Idea imeneyi tikuyendera nawo limodzi, and mobilization imeneyi tikuyendera nawo limodzi, ndipo tikutsimikizire na Malawi kuti ife UTM kungolowa mboma, tili ma pillars okha four. Ma policies athu azakhala bwino. Tizaona nkhani ya economy, tizaona nkhani ya agriculture, tizaona nkhani ya industrialization, tizaonanso nkhani ya justice. Tizatha kusiyanisa nthawi yopanga chitukuko ndi nthawi yopanga ndale, izakhala yosiyana, osati mmene zikuchitikira pano kuti tikusiyeni Amalawi mmene muli ovutikika. Komanso tizaonesesa kuti ma department onse oboma ngati aku accountant general azigwira ntchito ndi kupereka ntchito yogwira kwa ma contractors oyenera Malawi muno, komanso kuwapasa ndalama zawo, osati mmene ma contractors ambiri mmene alandidwa katundu wacho anangongola ndalama kuti apange azitukuko zimene anapasidwa, kuti apange milato kanyumba, kuti apange mapeto ache akapeza kuti ndalama zimene sakuzitani? Ndathokoza Sakulandira. kwambiri. Ndiye ndimangofuna ndikutsimikizira na Malawi kuti ife a UTM timakukondani kwambiri, ndipo inu achinyamata, amayi, abambo, timakukondani kwambiri. Ndipo ife zolinga zathu ndi approach yathu imene ife tili nawo ndi bottom up approach, kuona kuti zofuna zanu ndi chani, tipange zimene, osati zofuna anthu pamwamba kuti tizipita pansi. Ndipo tikutsimikizirani kuti chikhulupiriro chanu chonse chikhale kwa UTM. Dr. Saulos anatiphunzitsa kukhala anthu olimbikira, anatiphunzitsa kukhala anthu opirira, anatiphunzitsa kukhala anthu ochita focus kwambiri kuzofuna za anthu, and we proceed mobilizing new people but also bring in the huge crowd as Dr. Saulos used to do, and we'll continue doing that because he was our father, our mentor and our Ndathokoza leader. kwambiri. May his soul rest in peace. Ndathokoza kwambiri. Bless you. Zikomo, zikomo. Takunyadirani. Yeah, aponso ndipo pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero, Zodiak Exclusive. Lero timacheza ndi mayi Patricia Kaliati, yemwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha UTM. Ine ndi Franklin Mtambalika. Zikomo kwambiri.